BcmTv. Ukari kama nambo lotano shitwe treasure ya Relative Football Club. Relative Football Club team ya hapa Mdantsane. Kodwa ngayise team yaseMdantsane only team yaseEastern Cape. Kuba first team ya Relatives ufumene promotion to SAP. Eceleni kwami ndinomzali player oyisisebe trials. Was the weekend sizabane trials. Apho sizokwazi ukufumela bonke abantwana. Sizokwazi ukubona italente yabo. Talent komzali ngosiphatho wami uchairperson we-Relative Football Club. Si-Relative Football Club si-team yalapha kwathi Mdantsane ibidlala ku-under regional league yalapha that is SAP BCM. Si-affiliate yomdalfa local football association. I-Relatives ine-teams ezi-5. Sino under 13, sino under 15, sino under 17, sibe no-LFA. Besine-team engu-SAP eyaziphinde bazi-champion season esisuka khona. Ekubuyi-champion kwethu Relatives ipromoted to i-professional league that is BcmTv. Igama lebhola. BcmTv is a professional division erana from Mdantsane up until ePort apho uzokwazi ufumana uzafuna ukudlala kuzo zonke ezodolophu. So besithe safumana i-championship sawudlala the first and the second, first two up to the 3rd of July. Besise-Al North sizomela iBuffalo City saba zi-champs zesiteam besikuzo. I-regional league ina-8 regions. So i-Relatives ibe yenye ye-teams ezimbili ezifumene i-promotion i-BcmTv. So sithe xa sihleli after sifumene lezo promotion sagqiba sisigqiba seteam ukuthi Mdantsane i-team yokuqala after utata Mawawa engesekho. So bingekho i-team emele i-province ya eMdantsane. Xa sikhangela apha eMdantsane italente ikhona eninzi kodwa akho bantu abakwazi oyi-naturish. So sagqiba ukuthi sisigqiba seteam ukuthi masenze i-trials apho sizokwazi ukufikelela khona abantwana balapha eMdantsane babeyincawe ye-Relatives. BcmTv division, i-3rd division xa siza kuqala sikuthathele from PSN. Ku-PSN kubekho u-NFD yalezinayo ongaphansi kaMotsepe nayo. Kuzoba i-regional league, i-provincial league sikuyo ngoku BcmTv. The 3rd division starting from PSN. Le division idlala kwidolophu zonke zalapha ephondweni. Sizawudlala eBizana, sidlale eMount Olive. Zonke idolophu zalapha ephondweni sizajikeleza kuzo sidlale kuzo. I-division enzima kakhulu. Sizaba ne-home game, sibe no-away games. Enyangeni ndengenza umzekelo, enyangeni siyaba negame eziyi-2 esizawudlala e-home. That is, xa sithi home game, i-game esizawudlala apha eMdantsane. Si-Relatives sibe nee-games zethu ezimbili esizawudlala away. I-division ene-difficult kakhulu kuba uzawujikeleza zonke ezidolophu. Iiteam ke ezikhe zadlala kule division ngaphambili bezabethakala kakhulu kwicala le-funding because i-trip enza umzekelo oya eBizana iyakwazi ukukhotha close to 15,000. Uzokwazi ufike uhambe eBizana uhambe ngomgqibelo kusasa uphinde ufike udlale uhambe a-day before lapho ukwazi ukubona zakhe zikwazi ukufumana khona i-rest zithi zisiye egamini battery ziye zisemandleni. Sizacela i-support ngokuqala ebahlalini kuba ukuba xa sithi sidlale ebaleni eli-empty asikhumbule ukuthi isisethu kahle ekukhuleni kwethu sikhule kudlalelwa khona kuzala khona. So yavaleka ke sisa because team ezidlalayo khona ngenxa into eyichipa United. Abantu baseMdantsane banqaba emabaleni ngenxa abathima abazingca ngayo. Sizacela siyi-Relatives ukuthi sicela inkxaso starting from ebantwaneni abancinci up until kumuntu omdala babe khona ukuthi bazokwazi ukuphuhlisa ibhola. Kuba umntana omncinci xa ingekho ebaleni akazokwazi ukuziorganize njengabantu abafuna nobhukuthini. Siphinde sicela inkxaso nakoosomashishini balapha eMdantsane ukuthi njengoba sizabe sidlala kule provincial league
sizajikeleza sicela inkxaso. Nkosi, ndingusiphathi wandimna uchairman we-Relatives Football Club eseyichaziwe ke nguxawam uba i-Relatives Football Club yi-club evelaphi sitshilo ukuthi sayibumbela apha kwathu eMdantsane, kodwa ke ngoku seyiklab yeBuffalo City yonke ngoba imele iBuffalo City kwi-Provincial League engu-BcmTv. Masibulele kuqala kubazali abafana noSisimandisa Mantolo ukuthi bakwazi ukuzisa abantwana babo kweli khwelo sizama ukulibisa lokokubana abantwana baseMdantsane sibanike i-first priority okokubana babe bazawudlalela le team. Abantwana baseBuffalo City ngokubanzi sibanike i-first priority uba badlalele le team. Uyawuqaphela ke okanye ukhumbule into yoba yi-team lena eye yazovala isikhewu esishwe itornado ethe yaphela ngelishwa ukusweleka kukamnikazi wayo uchairman wayo uSiphiwo Nyobo besaziwa uba ngumawawo. So kwathetha ukuthi uMdantsane i-township enkulu kangaka ayinateam inayo kwi-Provincial League. I-Relatives ke iye ngethamsanqa yavala eso sikhewu ke ngoba iye yenyuka ukusuka apha kwi-Safa Regional League, Safa Buffalo City yalapha eBuffalo City yaba zii-champions ngokubetha zonke ii-teams zalapha kwi-league ayina-18 teams. Sazibetha zonke ke sabe sizi-champions ze-Safa Buffalo City. I-champions ke ze-region ne-region, ii-regions zisibhozo apha e-Eastern Cape zizonke. Nelson Mandela iba ne-region yayo, OR Tambo iba ne-region yayo, Alfonso ne-champion yayo, iJoe Gqabi phaa phezulu kwa-Alwa North kukho ii-champions akhona njalo njalo. Kuzo zoyi-8 ezi regions kuye kuphume i-champion ibenye per region. Kuthiwe ngoba kufuna upromotelwa kwi-Provincial League, kuthiwe ke zii-teams zimbini ezizawuthathwa from among the champions ze-regions. Kuthathwe ke ezi teams yi-8 zehlulwahlule into 2 groups of 4. Ii-groups zimbini, igroup nganye ineeteam eziyi-4. Ezo team ke ngoku xa uthe watopisha kwigroup yakho ngoba kudlalwa i-point system, xa uthe watopisha kwigroup yakho uthatha unyuselwe ke wena xa uzibethe zontathu ezi team zisegrupini yakho. Senze loo nto ke nathi Alwa North sadlala imatch yokuqala sidlala neteam yaseNelson Mandela, sayibetha ke team yaseNelson Mandela ekuthiwa i-Real Rovers, I think Real Rangers. Yeah, sayibetha ke ngo-2-1. Sayodlala neteam yase-Ado phaya eSarah Batman, sayibetha ngo-3-1 yona ekuthiwa yi-United Brothers. Sazodlala imatch yokugqibela neteam ekuthiwa yi-MK Academy yaseChrisani, sadrowisha nayo ngoba we wanted only 1 point thina in order to qualify. Saba na 7 points, yashiyeka ke yona ina 5 points emva kwethu. Sabe ke ngaloo ndlela siyayifumana le promotion size kwi-Provincial League. Izawuvula kwi-Provincial League sixelelwe uba iyavula nge-2nd week kaSeptemba, kunjalo nje izawuqala nge-Nedbank Cup competition. Le ke ngoku athi umntu oye wayi-champion xa ibetha ii-team zakhe ze-province yakhe, not only kwi-Provincial League, ubethe ne-team ebethe ze-regions eyakwa-Regional League, then uyangena kulaa ndawo kuthiwa yi-last 32 kwi-Nedbank Cup. So igoal yethu yokuqala ke sinaloo nto, sizixelele thina uba siyi-Relatives asizange kwi-BcmTv ukuzogcina i-status. Sifika nje kwi-BcmTv sizawufika sikhompithe, sidlale le bhola siyaziyo ngoba sithi uba sinayo iquality ebebangesa bazi-champions. Yes, ii-divisions ehlukile kodwa sicinga uba noko siyiphethe iquality ngakumbi esuka kulaa division sifike kuyo ngoku. So sizawufika sikhompithe, silwe, sibone uba isibeka phi loo nto kulo. Kodwa ke asinazi-ambitions zoba singaba zii-champions zale division sifikayo kuyo. Into esiyifunayo into yoba at least singarelegate, siyiqhele idivision le ukwenzela uba sikhompithe better kwisizini elandelayo. Kodwa xa ziwineke ii-matches akho nto ithi masingaziwini, ziwineke. Sigqibe into yoba xa sibamba ii-trials singazibambi ngale ndlela abantu baqhela uzibamba ngayo. Ine-normal way yobana sibize ii-trials ngosuku olunye, sithi olu suku lusuku lee-trials, kuba umntana uqala udlala phambi koocoaches angabaziyo
uyazibamba kusuku lokuqala angakwazi ukudlala angakwazi uzi-expressa kakuhle italente yakhe. Sagqiba into yoba ezethu ii-trials mazibe in the form of i-training sessions apho wonke umuntu ofikayo uzojoyina ii-training sessions ze-relatives zee-players ezindala ze-relatives. So over a period of 5 days uqala namhlanje uyoma ngoLwesihlanu abantwana ii-coaches zethu nazo zihlele ezitendini ziyaba-asesa zibona uba ukhona noyimithayo le nto siyifunayo ngoba sifuna ubhifa up ii-departments ezithile. Njengoko besidlala apha kwi-regional league imajority yee-players zethu about 80% wazo besimrekruthe kwa-BcmTv. So into esiyifuna sifuna ureinforcer lo talent neso skill nalo experience esele ikhona. Sijonge kakhulu ke ngoku kwi-departments ezininzi ze-team kodwa sijonge i-experienced players as well as i-young players ezizawuthi zifunde nje basiyasiqhuba nje sibheka phambili. So si-beef up qala sibhifa i-team le yethu because besiye phayana nee-players ebezidlala zii-players eziyi-17 kodwa ii-players zethu zizonke ziyi-25 kwathi ngoba zingenawudlala zonke saphela sidlala nge-17 saziwina ii-playoffs sidlala nge-17 so la 17 yonke la 24 yonke ibuyile ikhona. So sibhifa apha yona ke lo 24 ukwenzela uba siqiniseke uba noko sine-players kwi-department ne-department kwezi departments sadlala ngazo. Ii-trials ke are meant for that purpose ukunika abantwana baseMdantsane nabaseBuffalo City broadly i-chance yobana babe bazozibonakalisa khona ukuze bangene kule division enothi xa siyiwina isise kwi-NFD okanye lise kuthiwa iGlad Africa ngoku u-NFD. Surely xa sikwi-NFD siyi-team yokuqala apha e-Eastern Cape uba kwi-NFD iyawube i-history entle nasetimini yethu leyo. So iinjongo zethu zilapho noba sithi asingeke siyi-achieve kule season yokuqala loo nto kodwa silapho apho sikhoyo sizinike thina i-3 seasons within which to get promotion to i-National First Division okanye uGlad Africa sele bizwa njalo ke ngoku ngenxa yesponsor sakhe. Uze nomntana wakhe uSisimandisa umntana wakhe ukhona uzawuparticipate ndiyambona apha ngaphandle usepha ngaphandle kodwa uzawuparticipate uzawunikwa i-chance kodwa noba engayifumenanga i-chance namhlanje masithi ngenxa yexesha kuba kusebusika ilanga litshona emini ithamsanqa esinalo uSisimandisa usuka kwa-9 uzawukwazi uba abe lapha nangomso kuba besenditshilo sathetha nabo abazali abakhoyo uba ezi trials zethu zirana for a period of 5 days. So usenongangena umntana namhlanje kodwa ayithethi ukuthi akazungena ngomso okanye angene namhlanje angene ixesha elifutshane depending on coach uba bafuna ntoni kodwa uyabe khona nangomso adlale. Ii-results apho uzawuthathwa khona i-decision iyawuthathwa ngoLwesihlanu to say umntana othile sicinga uba noko makakhule endaweni ethile sawuncedisa ngolu hlobo thina ukumkhulisa ngoba into esiyifuna we want to invest kwaba bantwana noba ithe kanti akakwazi unyuka ngoku kodwa siyazi itim adlalela yona apha eMdantsane simqaphe ngesolo cause siqiniseke uba apho afuna uncediswa khona siyafuna uncedisa. So sibiza abazali ke anabantwana abadlala i-football ngakumbi abane-16 years abakwazi ukwenza ii-IDs ngoba umntana onawo below i-16 years akakwazi uba ne-ID and ngelishwa kule division esikuya kudlalwa nge-birth certificates kudlalwa nge-IDs. So umntana ona-16 home affairs uvulelekile ayenze i-ID aze kwi-trials. So we are calling upon the parents bazise abantwana babo abadlala i-football sizoba-assessa sibabona uba singancedisana phi nabo ukwenzela uba noko ibe buqina esakhono banaso sebhola ekhatywayo. Kono business singatsho sithi nantsi i-platform erayithi kubo ukwenzela bakwazi ukumaketha ba-advertise ii-businesses zabo. Umntu eze noba uza ngantoni sizokuyixoxa sibone uba yintoni eza ngayo yeyiphi imarket esingayinika zona esingamnika yona. Umntu uyakwazi ukuza ezetimini athi hayi ndicela uba etimini ndithenge into ethile ndisapote loo nto sikwazi ukummaketha thina njengomntu osapotayo kodwa uyakwazi nokuthi ajongane neplayer ethile athi kwezi players ze-relatives mna ndithanda iplayer engubani endinothi ndiyithengele ii-Cox ndiyithengele nantoni. So loo player injalo siyithatha uba iyi-ambassador yokwazi ukuthi imakethe ibhizinesi leyo yakhe. Okwesibini kwii-home games zethu njengoba setshilo uLuthando sizaba ii-teams ekuthiwa ii-teams ezizawudlala
ngoku sawudityaniswa za streams zikhona kwa ABC kuthetha ukuthi ii-teams zoyi-32 zakwa ABC uba kube njalo zabe ziyi-32 ezikhoyo kuthi ukuthi ii-home games zethu zaba yi-16 so xa sidlala ii-home games zoyi-16 oonobusinesses bavumelekile ukuthi babe khona apha okwaziyo azomaketha athethe nathi azomaketha lo product yomsebenzi awenzayo apha ebaleni eOrlando. Uyaqaphela uba kubakho ii-boards ezibekwayo kwizitadium ezithile ezimaketha different products ezenziwa by different business people. Nathi sivulelekile kuloo nto khona ukuze ibhizinesi yabo ifumane the necessary mileage eyideservayo. Isponsor ayonto inkulu yile nto ufikelela kuyo oqonda uba wena ungenza i-contribution ngayo ngaphezu kofuna imileage. Abanye bafuna ukwenza i-contribution kwi-development nophuhliso lwabantwana. Omnye angafika athenge i-shin guards, ezi zinto zifakwa apha zikhusela abantwana iimbande ezi xa bekhaba ibhola, athenge i-shin guards azithengele ii-relatives, ayazi bii-relatives uyithengele i-shin guards i-contribution yakhe. Omnye ofika athenge ibhola noba ziibhola ziyi-10 ezi bhola zojima ezizozona zingekho duru kakhulu athenge ezo bhola. Omnye ufika athenge noba zii-cones ezi zibekwayo nje babetreyina nje abafana zibekwe khona. Omnye afika athenge ii-bips ezi bazinxibe apha ngaphezulu ukwenzela uba behluke omnye komnye nje bubabona apha abanye ba-green abanye babomvu, omnye ufika enzelo. So ayonto inkulu ezisponsa ngoba neebhizinesi ezi ziyashiyana ngakumbi kule meko yezoqoqosho esijongene nayo iyenza ibhizinesi zethu noko zingakhuli kakhulu. Kanti okwaziyo yena abanobhizinesi abakhulu uyakwazi ukuthi kule nto ibithethwa nguLuthando ethi sizawudlala koBizana sidlale siyodlala koJeffreys Bay nako-Ado kuba sidlala kwiprovince yonke. Omnye uyakwazi ukuthi hayi mna ndawusponsor i-transport qho ii-trips zenu eziphumayo zawujongana nam. So zezo zinto nje umuntu uyazikhethela loo nto afuna ukuza nayo. We are open, sinegotiate sibone ukuthi yintoni anocontributor ngayo. Ayonto inkulu leyo. Nam ndinguMandisa Mantolo, ndihlala kwa-14. Ndingumama kaSimvuyele odlalela i-Flying Eagles kwa-14. So kuthiwe kubakho le nyweba ye-trials wathi ucoach mandize nomntana apha. So ndiye ndeza ke ndifuna ukuthi kubhuti Luthando nobhuti Siphatho ndiyabulela ngoba besamkele xa ndifika nomntana. Ndifuna ukuthi kubazali baseMdantsane ngokubanzi neziphaluka zawo ndiyacela kuba abantwana bethu bayayithanda ibhola phantsi kwemeko ke siyibonayo ekhoyo emoshakeleyo ngaphandle. Ndicela abazali babasapota abantwana kakhulu because abantwana bethu mhlawumbi kwezinye izikolo isoka ayidlalwa but umntana abe nesiphiwo sebhola. But ndiyabacela xa kufuneka kukho izinto ezifana nee-trials nazo zonke izinto ezenziwayo phantsi kwento yesport eMdantsane babasapota abantwana ngoba sinamaqhawe akhoyo amancinci asakhulayo esifuna babheke phambili nekamva labo netalente abanayo. Ndiyabulela.